Grazie Dieci Cinque Quattro Tre Due Uno Via Sinistra Quattro pela Per destra Tre gira Destra Tre gira Per sinistra Cinque E occhio Destra Quattro Tieni Destra Quattro Tieni Per venti Sinistra Tre Chiude Tre Chiude E subito Destra Due Chiude Subito Destra Due Chiude Poi Trenta Per sinistra Due Occhio Le foglie Sinistra Due E avrà il sinistra Tre Gira Tre Gira Poi Cento Vista Cento Vista Con Destra E sinistra E in fondo Sinistra Quattro Attenzione Per subito Tornante Destro Va bene Al cartello Sinistra Sei E subito Destra Quattro Vai Quattro Vai Per sinistra Cinque Sinistra Cinque Con Destra Quattro E subito Occhio Sinistra Tre Per Sinistra Cinque E poi Destra Cinque Vai Tutta Destra Cinque Vai Tutta Con Cento Cinquanta Al cartello Dosso E poi Sinistra Cinque Occhio Le foglie Per Sinistra Quattro No Sinistra Quattro No In attenzione Destra Quattro Tieni Chiude Tieni Chiude Per Sinistra Cinque Lungo E ai cartelli Attenzione Destra Tre Chiude Destra Tre Chiude Per Occhio Sinistra Quattro E poi Cinquanta Occhio Le foglie Per Sinistra Quattro Chiude Sinistra Quattro Chiude Al cartello Poi Destra Cinque Destra Cinque Per Vai Tutto Con E al cartello Destra Quattro Condosso Occhio Le foglie Per Sinistra Quattro Chiude Siamo Meno Di Cinque Alla Casa Sinistra Quattro Chiude Alla Casa Destra Tre Tieni Destra Tre Tieni Per Sinistra Quattro Vai E attenzione Albivio Destra Tre Albivio Destra Tre Scende Per Sinistra Tre Tieni No Tieni No Per Cinquanta E al cartello Destra Quattro Tieni Vai Destra Quattro Tieni Vai Preparati Per Alle Oche Inversione Destra Inversione Destra Sinistra Tre Tieni Scivola Non Tagliare Sinistra Tre Tieni Scivola Non Tagliare In attenzione Destra Uno Sporco Destra Uno Sporco Ci sta Sì Sì Per Destra Sei Destra Sei Con Sinistra Quattro Dopo E qua È la Macchina Per Destra Quattro Per Destra Quattro E poi Ottanta Bello E Retro Le vigne Destra Cinque Piena E poi Destra Sei Vai Cinque Piena Con Dato Sinistra Cinque Dopo Sinistra Cinque E al palo Ancora Sinistra Cinque Con Destra Quattro Subito Sinistra Cinque Con Subito Destra Quattro Molta Attenzione I cartelli Sinistra Tre Chiude Tre Chiude Per Destra Cinque Tre Tempi Tre Tempi Uno Due E tre Al cartello Ronco Destra Cinque Per Cento E poi Al cartello Destra Quattro Chiude Poco Destra Quattro Chiude Poco Per Attenzione Al palo Sinistra Due Sinistra Due Per Destra Tre Destra Tre E poi Sinistra Cinque Per Destra Sei E subito Poi Sinistra Cinque Per Occhio Sinistra Tre No Tre No Per Destra Sei E Sinistra Pela No Sinistra Pela No Per La Casa Destra Tre Girapre Esci bene Che poi Ce l'allungo Duecento A vista Bravissimo Occhio Le foglie In fondo Sinistra Quattro No Quattro No Concento Sul Dosso Occhio Stai a destra Per Sinistra Cinque Stai a destra Per Sinistra Cinque Al bidone Poi Sinistra Tre Sinistra Tre Per Destra Cinque E molta Attenzione Dopo Destra Tre Scivola Tre Scivola Per Cinquanta Occhio Le foglie Destra Due Due Tempi Destra Due Due Tempi Uno E due Per Sinistra Quattro E al cancello Sinistra Tre Gira Chiude Sinistra Tre Gira Chiude Per Destra Cinque E alle foglie Al cartello Sinistra Tre Occhio Foglie Al cartello Sinistra Tre Per Attenzione Destra Due Due E poi Quaranta Per Destra Tre Gira Tre Gira In Sinistra Due Gira Due Gira Ma è ancora Sì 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 Alle siepi Poi Destra Due E lì Giù fino lì Buono 5 50 Abbiamo tolto un secondo Secondo è qualcosa Quattro Tre Due Uno Vai Vai Al cartello Destra Tre Tieni Per Attenzione Allo sporco Con Compressione E Sinistra Cinque Sinistra Cinque Per Destra Cinque In Attenzione Alla Staccata Sinistra Cinque Lunga Cinque Lunga Per Molta Attenzione Dosso E subito Destra Tre Dosso E subito Destra Tre Sinistra Cinque Vai Tutta Per Centocinquanta Vista E al palo Dosso E subito Sinistra Cinque Per Destra Cinque E al Cancello Occhio Sinistra Tre Chiude Sporca Tre Chiude Sporca Per Destra Tre Destra Tre E poi Cinquanta Per Sinistra Cinque Occhio Al taglio Sinistra Cinque Occhio Al taglio Con Venti Per Destra Tre Chiude Molto Sporco Tre Chiude Molto Sporco Poi Poi Quaranta Al cartello Nascosto Sinistra Quattro Sinistra Quattro Per Destra Quattro Per Sinistra Quattro Di nuovo Occhio Chiude Uno Sinistra Quattro Chiude Uno Poi Venti Destra Tre Gira Chiude Due Chiude Due In Tornante Sinistro Occhio Scivola Sì Bella Lì Stai Sinistra Con Molto Sporco E al Rail Sinistra Tre Sinistra Tre In Tornante Destro Vai Tutta Con Sinistra Uno Gira Sinistra Uno Gira Per Destra Quattro E Sinistra Cinque Vai Tutta Piega Destra E Attenzione Allo Sporco Con Destra Quattro In Tornante Destro Destra Quattro In Tornante Destro Per Sinistra Quattro Tieni E Agli Alberi Diventa Tornante Sinistro Per Destra Quattro Tieni E Sinistra Cinque Vai Lungo Vai Lungo Con Destra Quattro Con Destra Quattro E Attenzione Sinistra Quattro Pela Per Sinistra Tre Chiude Sinistra Tre Chiude E Poi Entriamo Nella Zona Con Le Case Occhio Al Taglio All'interno Con Destra Zero Ci hanno Arrabbato La Curva Speriamo Che non Ci rubino Gli Specchietti Poi Quaranta Occhio Dosso E Dopo Fermati Con Destra Merda Ma Sì Va Bene Che cosa Ma Boh Non lo so Ah Boh Non lo so Io Destra Merda Per Destra Cinque E Attenzione Poi Al Cartello Tornante Sinistro Stretto Molto Tornante Sinistro No Vai Tutta E Al Rail Sinistra Sei Con Destra Sei E Poi Sinistra Cinque E Al Rosso Tornante Destro Secco Tornante Destro Secco Pensava fosse Umido Con Sporco In Mezzo E Al Cancello Tornante Sinistro Occhio Sporco Tornante Sinistro Occhio Sporco Bello Occhio Che smusava Qua Ok Con piega Sinistra E Al Bibio Stai Ancora Sinistra Poi Vai Tutta Con Destra 6 E Subito Sinistra 4 Tieni Sinistra 4 Tieni Poi Cancello Occhio Dosso Con Destra 3 Occhio Dosso Con Destra 3 Per Sinistra 4 E Destra 4 Tieni Per Sinistra 5 Sinistra 5 E Poi La Chiesa Molta Attenzione Destra 2 Destra 2 Con Sinistra 4 Lunga Tieni 4 Lunga Tieni Corrotto Interno E Poi Destra 6 E Alle Case Estrema Attenzione Fermati Per Inversione Destra Inversione Destra Sì Per Sinistra 5 Lungo E Occhio Poi Destra 2 Gira Chiude Destra 2 Gira Chiude Per Sinistra 3 E Poi 50 Con Sinistra 6 E Poi Destra Sinistra 3 Tieni Occhio Non Tagliare Destra Sinistra 3 Tieni Poi 40 E Alle Vigne Destra 2 Apre Destra 2 Apre Per Occhio Allo Sporco Con Sinistra 5 E Poi Dosso Scende Subito Destra 4 Tieni Dosso 5 Tieni Per Sinistra 5 E Poi Destra 6 Destra 6 Occhio Il taglio Sinistro Con Destra Sinistra Sud Dosso Scende E Poi Destra 5 E All'incrocio Inversione Sinistra Bellissima Sinistra 6 Venuta Da Dio E Agli alberi Destra 3 No Destra 3 No Per Destra 5 E Subito Sinistra 2 Secca Per Destra 5 Di Nuovo E Al palo Poi Destra 4 In Occhio Sinistra 2 In Occhio Sinistra 2 E Al cartello Sinistra 1 Tieni 1 Tieni Per Destra 3 Apre Destra 3 Apre E Al rail Sinistra 4 Gira Sinistra 4 Gira Con Destra E Poi 100 Agli alberi Sinistra 3 Sale Sinistra 3 Sale In Occhio Destra 3 E Tieni Per Sinistra 4 E Destra 4 Apre Poi Vai Tutta Con 100 Per Destra 4 Di Nuovo E 100 Vista Con Destro Sinistro E Alle Siepi In Versione Sinistra Alle Siepi In Versione Sinistra In Versione Destra E Tieni Ancora La Destra Bella Lì Bella Lì Destra 4 E Vai Tutta Con Rotti E Al cartello Destra 4 Per Gira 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 Scende E Poi Diventa Ancora Sinistra 3 Occhio Qua Scende Per Destra 4 E Poi Sinistra 4 Con Destra 5 Si Vai Tutta E Occhio Poi Al Sinistra 5 Stai Sinistra Per Destra 5 Due Tempi Bella Lì Per Destra 5 Tieni Vai Per Destra 4 E Occhio Stai Sinistra Stai Sinistra Lì Per Alle Vigne Sinistra 3 Gira Sporco Alle Vigne Sinistra 3 Gira Sporco E 60 Al Rosso Sinistra 4 Per Sinistra 3 Più Scivola 3 Più Scivola Con Destra 5 E Poi Sinistra 4 Scivola Per Occhio Scende Con Destra 4 Pela Le Case Occhio Al Muro A Destra Con Destra 2 Destra 2 E Poi Sinistra 5 Occhio Destra 5 Poi 40 Al Bianco Sinistra 4 Attenzione Occhio Per Aldosso Subito Attenzione Destra 0 Con Minchia Che pelo Vai Con Sinistra 4 Sudosso Vai E poi 200 All'incrocio Sinistra 4 Sudosso Vai All'incrocio Sinistra 4 Sudosso Vai E poi 100 Giù E Alle Siepi Sinistra 4 Tieni 4 Tieni Per Destra 5 Destra 5 Poi Sinistra 5 Dopo Il Dosso Poi Destra 4 Sinistra 5 Poi Dopo Il Dosso Destra 4 Per Sinistra 3 Sporco 3 Sporco Per Destra 2 Scivola Bella Dopo Il Dosso Destra 4 Tieni In Attenzione Sinistra 4 Tieni Molto Attenzione Sinistra 4 Tieni Molto Per Destra 3 Per Sinistra 5 E Destra 5 In Attenzione Al Cartello Destra 3 Di Nuovo Destra 3 Poi Scende Per Sinistra 5 Per Attenzione Sinistra 3 E Dopo Preparati Per Inversione Destra Sì Inversione Destra Sì Prima Bella Sinistra 4 Per Attenzione Ancora Sinistra 4 E Poi Destra 4 La La Chiesa Occhio Al Dosso Con Sinistra 4 Per Destra 3 Gira Destra 3 Gira E Occhio A Sinistra 5 Sinistra 4 Vai Ancora Stacca Per Sinistra 4 Giù Bellissima Complimenti Bella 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 Bellissima Infarto Bella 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 Ti hanno rubato la faccia Gira Bellissima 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 Grazie a tutti